11ta tabuk. 11:30. 11:30 wngkha, adino borok mai chana thangbaio. Bujiskha? Hwnkhe mai chana thangkha, ang waingo twi botok khaina thango. Hwnkhe register wngkha tala rwjak wngkho do, office ni tala rwjak hwnkhe tamo wngkha, hwnkhe ang bono sakha school ni phaiwi porikha ni phaiwi soi rwphai hinwi sakha ta. Mai khe bo jaga chana thang warden? Mai ya bo porikha na thango. Warden se warden. Chwrai kun bag langya, bukhai kwrwi thanglaio. Kwlangjak bag room dai kwlangjak. Room o dara jaga bo lang semiya. Iko bag do hostel dajak. Abo dara da abo lang semiya. Master rok khe kwrwi. Master to jono thangjak bwla. Biyang thangjak se. Master sir to uko thangjak oro kwrwi khe bo. Biyang thang. Bo bor thang ang bole semiya ang oro no apra achugwi tongo. Sir ni duty khe sir ni bung tamo o master ni? Sir to sir super tong ta aro ni. Super, oro ni super. Bini bung sa tamo? Jamatia ta bini tamo ang masa kaham khe kwtal phaimai bwla chwng masa satung maya kho. Hwnkhe bo. Nwng oro phaimani koi din wngkha, bwswk balkha? Ang ko 2015 simi join wngma ta. Ang to cookman se bwle. Cookman. Hwnkhe super no sa sao. 2015 ni simi tongmani nwng oro super ni bung maya. Bung maya. Sir to bo phaimani bisi balgya kho bwle super phaimani. Bo training thangmani samang khe? Bo training no tongo, bini training tongo. Khe oro khe bono Oro top samani warden, warden kaisa. Aswk tang khe ko tamhnai kaisa bo tongo. Hwnkhe nakini khaini kwrwi da o hostel o? Mane helper tongo. Helper. Helper. Helper sabo? Bo kwtal phaijak, bisi balgya kho. Biko biyang sabo? Bung tamo? Bung tamo? Iko, iko, iko. Bung tamo? Bo swkang se phaio. O swkango phano phai tong bo mask kaisa laka khna bwle. Bini mung tamo? Bini mung se tamo? Tabuk guardian rok sai tongkha chwrai rok phaina phai phuru nini yago yapharwi kwlangkha chwrai rokno hwnwi. Nwng sai rwpho, office ni borok phaikha hwnkhe nwng register o danai hwnwi. Hwnkhe tini swk jora 17 tarikh o rwphaimani chwraino tini swk jora register o dajakya rwphaikha hwnwi. Amo tamoni bagwi? Borok to bo ang saka ayang phai soi rwphai di hinwi saka ang bono chwraino porikha rwphai. Ani bising chwrai 17 tarikh o porikha nukho bono. 17 tarikh o. Chwrai no swngnai di, oni hostel ni chwrai rokno. Hwnkhe nwng je 17 tarikh aphuru je kha, phaimani nukha, hwnkhe nwng tothnai guardian rokno tangwi call khai hoya. Hai. Guardian no nang to call khainsa bo khe tong khe tongo tongo, bo mai chaphuru bo thangya o chwrai. Mai chaphuru bo thangya, mai bo khuriya, bo onek bosor nwng tongkha, mai bo khuriya kun thangya. Buini yakni bo khuru o chwrai ta. Hwnkhe hai bono ang tini khe khus khainai khe bono. Hi, omo kaisa nwng clear khe sagra di. 17 tarikh o guardian jephuru chwraino rwphaino phaiphuru. Nwng, 17 tarikh ya, 12 tarikh si. 12 tarikh rwphaino. 17 tarikh. Soman dino. Khwnadi. 17 tarikh. Khwnadi, yang khwnadi. Nwng kaisa kok ekdom clear khe sadi do. 17 tarikh o jephuru guardian rok chwraino rwphaina phaiphuru, register book tala rwjak hwnwi nai phaikha hwnkhe tisai rwnai hwnwi, nwng soi rwnai hwnwi sawi, soi rwnai hwnwi nwng sawi je tisai rwmani. Hwnkhe bo to chwraino kwlang thang paikha, bag soho kwlang thangkha, chwng bag bo nukha. Bag, emne ang bag bo tongma room o ang Ani kok swng paikho. Hwnkhe bag bo tongo, hwnkhe nwng register o tisai rwnai hwnwi je gosi sai rohormani. Abo tangwi tak phano tisajakya. Hai, register bo to phaisi soi rwna bwle. Hai. Oboni swkang bo bare bare nini yak twimangno ma Hai, ang to ani parani chwrai se, bo ang bai thango, phaio wng tongo. Emtwi ta. Nakhe chwraino A time o nwng jephuru 17 tarikh o chwrai rwphaina phaiphuru warden bo jaga o? Warden mai chana thango. Bo jaga mai chana thang. Iko sikla bo bono. Borok khe aro mang da cha, oro chaya. Ehe. O to chaya bo nogo thangwi ko ta nang phai nini sata bono, an sata dara ang ta phai nini. Kunu kunu kwrwi. Bo adin kwrwi. Hwnkhe bo mai chana thango. Je tei khoroksa helper hwnwi tongnai bo khe bo jaga o phuru? Helper adino bo kuchuk saka bo, bo thujak. O building o no? Warden kwrwi hwnkha hwnkhe bo samung khaina nangya da warden ni? Warden to mai chana thang la dino. Bo daily daily dom hai khe phataro thangwi maisa? Thangwi phaio, bisi le buya. Thangwi phaio. Nwng sa saka ta saya ni sabo na se nang. Nwng warden no kon phan saya hamla? Saya hamla phaio hwnwi. Hai. Ang to adino sai sai kare warden no jesor phaikhe, ene jesor phai bo soi rwnai saka ta. Saya ni sabo. Warden gosina naya, thaisa phano kok khnaya nai sao. Nini yang twi. Nwng saya hamla bono. Ang warden saya de ba, jeswel phaijak. Bo phai soi rwnai saka bole. Akon sungni bwskango. Saya bole, saya. Iko saka khe ang siri kham bole. Bo time o sa, bo time o sa. Xerox file bo phaikhe to sukai rwnai bwle. Nwng bono buphuru sa? Ang sarigo bono ang nono sai da xerox file phai hwnwi. Sari ni bot bwswk time rw khna? 3ta digi rogo. Bono saka. Ang nono saka bwle. Saya. Ikola sa sao. Ang ano jodi sakhe ang to sio. Register borok sibai ba ang siri ta. Boko sa, Tabuk norokni sao saya hwnlaimani jagao sabni dos wngkhana sala chwrai khoroksa kwmamani. Bok sini pan mam le. Ang to nono saka hwnwi xerox file phaio. Borok phai thangbai khe. Saya ko dara no. Khoisa God promise ekdom. Saya ko saka ang siru. Oro loge loge no register ro bung siru. Norok English sabo nai. Ang to xerox file phaikha, bo bupha bai phaio, phaikha thangkha bo. Bag omo hai hinwi sara saka bono. Ang xerox bono ang phai, ang saka xerox file. Tamo nang kwnwi bising abo. Norok kwnwi bising ta sobo soi sobo kubui. Sob tatal sai. Acha, nini oro warden wngwi tongmani nini duty tamo? Ang to matron cherong naikini khaijak no. Tam naikini khaijak sana? Aphuru khe ang wngkha, Obo kaisa simi, obo to kotor patimung pati thangkha nini hostel o, nini warden tongmani hostel o. Omoni swkangbo, oboni swkangbo, oboni swkangbo kwbangma gotna wngkha. Ang to warden jale. Nwng warden naikol na bole? Nwng naikol na bole? Bo room o koijon na tong abo nwng hisab khaina bole? Khayo. Daily salo wngkha register nana? Nao, phungo nao, hingke tiffin chana phuru. Hingke sarigo baisa, hingke sarigo hingke suba na hata, hingke bo ano jodi na hata, hingke ang na hata. 17 tarik ni je 17 tarik o je aro student nogo thangwi kiphil phaimani aro time sok paiya. Nwng to morogwi tongma se bwle, nwng oro power ni kok sana nangya bwle. 17 tarik o je chwrai rwi phaikha hinwi bo to khuk bai khe saka, hingke sabo nokno bo tatal. Ang khe saimaya ta, ang khe o suti hornai bo super se horo do, super horo aro bo. Suti hormani kok ya, chwrai return phaimani a kok se. Return khaimani ano wngkha ang saimaya. Ang saima kha khe ang koro chakri khai tongo. Hingke ang jeska phano siri khamo. Ang si siya, ang si super no count khai sao. Tabuk norokni omo hai kok mililaiya salai tongbai chwrai khoroksa kwmai thangkha. Abo sab bar jananai. Abono ang saimaliya sa. Ang to oro duty khaio, ang to. Tangwi nwng saimaya wngnai se nwng oro khoroksa morok tongnai. Tang saimaya wngna kok lai. Borok khoroksa khoroksa kwmai thangmani. Nong no se daityo yaphar kwlango. Siji hingke ta ang to siriwo. Nini bumung tamo? Borok phano sirimo, cherok phano sita. Nini bumung tamo? Ani bumung Amila Debbarma. Para khe? Nwng oro koi bosor romwi khai tong? Holong Siki Mato. Koi bosor romwi nwng oro matron khai tong? Ang oro wngkha tak bai 1.5 bosor wngkha ta. Age sikla bo tongmani. Chwrai to hostel o se phai koi thang hwnwi kheno bai khe tong. Abo khe bosi dara ang to samya bana saka ang siri kamo. Ihi chwrai se. Ang to super no. Ang to super. Matron khe sabo tong, matron sabo? Matron, matron tong. Boro sabo bo khai? Matron ni beng bo? Matron beng thangsa. Ringdi, bai khe ni cherok bai thangsa, thana ta khai tongkha. Sir, ang saimaya bwla sa. Are nwng saimaya khe bai wngnai se nwng oro guardian. Ni cherai rok thwi tongkha khe le, thangwi bujak pai tongkha khe le. Cherai cherai chikon chikon. Ang ya bro, ano attack khai pai khe jolja khe bro, tam. Ase nwng attack khe jolja khe ase cherai jotong nai tabo. Sir, bro, tam thanglai khe ang sai maliya sir, ang khar pai khe. Nwng thangwi nai di, busuk cherai cherai chikon chikon nini o busuk class ni borok tongo oro. Koijon borok tongo oro? Nini student busuk hostel ni boarder? Hostel o nok baksa tongmai kha. Nini busuk capacity full busuk tong? 250 sir. 250? Tabuk koijon tong, nwng roll kotor nakha? Tini to roll kotor je. Hingke naikha bai saimano nwng cherai borok tong borok tha? Tabuk koijon ani phataro cherai saide man nini? Tabuk ani cherai phataro koijon tong saide man? Sir, abo muitu manya. Nwng bai khe muitu manai bani tabuk cherai adi. Ama enrollment obo. Nini cherai tabuk koijon tong nwng saimaya diba? Nwng check da khlaikha? Apos phai ko sir ang na bro. Nwng tabuk boron phai? Nogo nokni phaiman sir. Nwng to tongya da ro? Man tini salsa tongo ring ang borok phaijak ta. Nini okole, okole ringdi, principal no ringdi. Bro. Principal no ringdi. Principal. Thaisingo incident wngmani time o tong bwlasa nwng? Thaisingo oro je phai gotna wngmani a time o nwng tong bwlasa? Taboni cherai koijon tong nwng? Hwnkhe nwng bahai khe nwng tini kwrwi hinwi nwng sasa? Nwng bahai khe nwng kwrwi hinwi nwng sasa? Koitan simi koita jora tong? Nwng mane nini student khe 6 ni simi? 6 ni simi de tong? Sir, 7 simi 12. 7 simi 12 jora. Tabo koijon tong? Saide mankha nwng gonai kha? Tabo nono hostel authority sob sob tongo tabo oro. Koijon tong nono borokni? Kwtham tong. Sabo sabo? Phadi, yang phadi yang. Sabo sabo tong? Tini bwsa thwijagwi guardian kaisa phaiwi je kok sapaimani norok bai. Nwng puilani simi tabuk swk jora nwng tong tong khung kangkhe student nini oroni student phataro thangwi thana attack khaimani nwng bahai khe saimanya hinwi sa? Ama ang se attack khaijagra kha. Are nwng attack de khaini kha, abo khe nini hostel o tala bondo tongo, joto tongo, borok protection tongo. Protection ya, o jaga ni borok attack khai phaikha borok ano. Are cherai thangya, tabo cherai thang thwi tongkha, tamo khlai nwng, masa cherai thwimani se norok samlo maya. Tabo aswk kwbangma thang cherai thwikha khe tamo khlai nwng? Nini tamo authority tong? Ang ano se attack khailai tongo, ang thai se bale ano bulaima borok guru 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 sa ano se. Sabo ba abo nai no? Abo bai borok attack khai phaikha ano. Borok ni ano borok khairogwi teacher hai tamo khai khe borok thanglai khe ta ang sai se maliya khe ang bo. Phai ang kolok twi rok bu phai phai. Nwng da dagiwi thana choprop rw? Ta choprop ya borok. Bai thang khe borok thangma khe nwng sai mano? Thana jo thangmani bai khe sahos tongma. Aswk jora to mat jora thik tongo. Ang sai bai khe thana thangwi attack khlai man borok, thana. Ang saimaya sir, yang borok yang thangmani. Tamni jera thik khe nwng saimaya, nini liability kwrwi? Tong hai phano ang to kham khar chima tong khe ya borok ang no se attack khai tong phai kha sir. Tamni bwswk se attack kwrwi nai, gonai di. Nini principal nai di. Nini khata tong hamle nwng sini hwnwi se rw. Koijon kwrwi nai.